Abantu kanti kuziswe lo mntu lo uba makuvuke isiqalekiso ngaye enze bazoyiqwenga le family le. Amen. Amen. Kukhona abantu oyaziyo uba asoze limnike i-50,000, akayivunguze ayigqibe ngoku. Amen. Kanti befuna akayivunguzi kangahlobo kwabo kusokolwa ngayo. Amen. Qha kunomntu kowabo owayestima levunguze kudala. Amen. Ufaka laa moya wakhe kulaa mntu ngantoni? Ngesiqalekiso. Isiqalekiso. Amen. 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 Bakhona abantu abafuna ukuqalekisa wena qha abakwazi, baqalekise ntoni? Abantwana bakho. Amen. Bakhona abefuna ukuqalekisa abazali bakho abazange bakwazi, baqalekisa wena. Amen. Uzibona usokola into efamayo kusokolisi kanti ukhona umntu owayesokolisa abanye abantu baqalekiswa yena. Isiqalekiso sasebenza kuye, sasenza kuwe. Amen. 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 So ayikho into eyenzeka nje ngekho sizathu. Amen. Amen. Sibone ngabo umuntu oqhelelwa yinhloko apha. Sekuthe yona nto kufuneka siyazi uba kutheni qhelelwa yinhloko. Amen. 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 Sibone ngomzekelo esibhedlele. Funeka siyazi uba kutheni esesibhedlele. Amen. AmaXhosa xa ungcwatywayo elalini kuvele kube into efundwayo phaa kuthiwa kude kutheni elele apha. Amen. Ofuna ubisela uyabuza ukuthi kutheni la. Kungenxa ufuneka ukwazi uba kutheni. Amen. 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 Qha ke wena amaXhosa uyifumana kwawo laa nto leyo. Uyithethe kwawo laa nto leyo. Awathi namhlanje sibeke i-full stop. Hayi yeka phinda indlela elandelayo. Amen. Hayi imistake ayikho. Amen. Amen. So namhlanje thina masabeka ntoni? I-full Full stop. stop. Amen. Bakhona umvele bamvele begcina besithi kwabo bekusongcwatywa kumele ngcwatywe kumele ngcwatywe. Amen. Amen. But ngoku zobe ku-full stop no more. Amen. Hallelujah. Amen. I-full stop wayibeka uThixo ngoba mhlawumbi waqhela enkonzweni wayekisa uThixo laa nto leyo. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi masithandazeni namhlanje sibeke ne-full stop. Uba if siyayibona le inhloko lo mntana aqhuba ngalo mayiphele loo nto leyo. Amen. Amen. Enze uba if siso isiqalekiso kulo mntana masiphele. Amen. Ngoba koo mntana sizobona senze apha kungekho sizathu. Amen. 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 It's either ngabazali bakhe, it's either boyise boyise bakhe. Amen. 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 Isiqalekiso siyakwazi usuka njengoba inguMaMbhele nomntana. Amen. Sibe khona abakulo bayi-2. Amen. Kanti sisuke efemeli yakowenu. Amen. Sitye nobabini. Amen. Sitye nabantwana babini. Amen. Okanye sisuke ifemeli iyakulo mama. Amen. Ngoba awuyazi tu akuwena lenzekayo endlini yakho. Amen. Kanti isuka kwicala kulo mfazi wakho. Amen. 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 So zininzi iindlela eziqalekiso ekutheni ezenzeka ngazo. Amen. Amen. Kambe loo foni.